A nazdar, sme tu u tretej party tejto misie. Dúfam, že už to dokončím. Nezdechnem tuto hneď. No. Kúk. No, tak. Nemal si zdechnúť. Hajzel. Sa da čo rýsuje. Nic čilej mi kecej. Jak říkáš. Sek, sek, sek. Dávejte si bacha, chlapi! Ty svině jsou všude! Jo! Vole. Jo! Pravda je. Hele, vole, tady nejsme na závodě. Kurňa. Čím? Moje veny! Vyskočí tam ten debil? Akože s... Sa ako tam prišiel? Cípňate! Ok, jumpuj. Späť. Pekne si sa skryl. Ale nie dosť. Čo mám s tom myšou zase? Sa mi netočí ona, myška sprostá. Som ho tak mohol krásne sundať, že sa tam budem srať s ním. Či? NPCčka vás nesundajú mňa, hej. Ty kde si, Magor? Nenáhodou tu náka. Nech sa tam čumím. Ako sa čumím, už ho vidím. Hľadej nepřítele. O, dobre, to sme už počuli. Dobre. Zrazu. Máme na dne. No vidíš. Bohužiaľ budeme domů. Pronto von der Nulstra, pronto von der Nulstra. Ja čakať na zbytek chlapu. Okej, to je borci. Mám na drátě rudou vášku, sir. Nevral. Rota 1, tady rudá váška. Jsme kousek pod vám. Vypustíte kous. Tady hrot jedna. Rozumím, konec. Vypust koužovej clonu. Ten kým príde. V
To bude dlho trvať. Takže troška to skipnem. My ste sa nič zbytočne nečumeli na takéhoto borca napríklad. Dobre, už sa nám troška zorientoval Bronsoník. Eha, taká magická dejmovnica. Mám na dráte rudou vášku. Navrávu, navrávu, navrávu. Rudá váško, tady hrot jedna. Potvrdzuju, žlutej kouš, příjem. Opakuj, potvrdzuj, žlutej kouš. Hrot jedna, tady rudá váška, přistáváme. Připravte se, konec. A co když ne? Komouši jsou prasatá. Hnusnej rudej prasatá. Veďte nás k přistávací zóně, honem. Nestřílej do mě, debile. Oh shit. Proč ty střílíš nuta? Proč ty střílíš nuta? No se dát, vole. Neviem, jak vy chlapi, ale ja už sa teším na pivo. Yeah! Chlast. Zase zaujímavá ona statistika. Zvedaviť, akých 120 ich bude. Dokopy. Oh, každý druhý malá káčko. To poteší. Pam pam. O, 79. Vyzeralo ich víc, 62. Default 6, mám z toho 4 krokov, 3, som 2. 2, povie, každý si zapsal nieco. OK, tož, čaute a vidíme sa neviem akej misie, taká misia, čo tam máš moc odpáliť, hej. Dobre, čaute.